Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Hmoob Yaj Channel nrog rau Thov Yaj, wb yuav los hais txog wb ob tug YouTube uas wb xyaum ua tshiab. Ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, thov nej pab mus nias subscribe los yog hais tias tiv tam rau kuv ob tug YouTube, tag ces nej muab thaij duab xa tuaj rau kuv. Kuv yuav muab nej cov npe sau cia uas yog hais tias leej twg mus tiv tam kuv lawm kuv yuav muab sau cia. Txog thaum hais tias muaj li 1000 leej lawm kuv yuav los rho nej cov npe seb tau leej twg lub npe kuv yuav los muab khoom plig faib rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws. Thiab tsis tas li ntawd, yog hais tias leej twg xyaum ua YouTube tshiab ib yam li kuv thiab no, nej txhob ua siab deb, yuav tsum ua lub siab ze ze sau ntawv tuaj rau kuv, kuv txaus siab mus tiv tam nej tus YouTube rau nej. Thiab tsis tas li ntawd, peb haiv neeg Hmoob tsis coob ib yam li txawv teb chaws, peb yuav tsum sib pab, koj ua kuv pab koj, kuv ua koj pab kuv, sib pauv zog ntws sib pab ua. Yog hais tias leej twg tsis txaus siab hlo yuav mus nias tiv tam, ces kuv yeej tsis yuam nws thiab, kuv yuav ua tus neeg uas nws txaus siab hlo yuav mus tiv tam kuv tus YouTube xwb. Thaum nej tiv tam kuv tus YouTube tag lawm kuv muaj khoom plig xws li nram qab no. Tus neeg thib ib yuav tau li ib xeem kij nrog rau tsib lub xab npum enter, uas yog cov xab npum ntxuav muag ntawd. Tus thib ob yuav tau li 50 phav kij nrog rau peb lub xab npum enter. Tus thib peb yuav tau nyiaj li 10 phav kij ntawd thiab nrog rau ob lub xab npum enter. Tus thib plaub tau nyiaj li 5 phav kij nrog rau ib lub xab npum enter. Tus thib tsib yuav tau li ib lub xab npum enter. Ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, thaum nej tiv tam kuv tag lawm nej txhob ua siab me, kuv yeej yuav tsum muab rau nej xwb. Txog thaum kuv tus YouTube no puv li lawm 1000 leej ntawd kuv yuav tsum muab rau nej xwb.